Obuhwezi obuhairweyo harimu amajuta, saabundi, paadi z'abaana b'abaishiki hamwe n'emiti. Tuzire ngu twaba nitujaguza amazaarwa gaitu g'ensinganto, reka tutaayaayire eishomero rya Rwemyonga Primary School, tusiibe n'abaana. Orikukora nka purezidenti wa Rotaract Club eya Bushenyi naagira ngu omuramwa gw'okujaguza ekiro eki bagutaire munonga aha kurinda eby'obuhangwa hamwe n'okukunda eby'obwegyese. Twabyara emiti bishatu, twaheereza abaana ebitabo, twabaheereza amajuta, twabaheereza n'obucumu, kandi abaana b'abaishiki twabaheereza pads. Baamemba b'ekigombe eki bataayayiire amashomero omu gomborora ya Bumbiire ahu babyaire emiti bakagabira n'abeegi b'abaishiki pads, amajuta hamwe n'ebindi bingi. Baayegyesa abaana na munonga abaana b'abaishiki oku barikubaasa kweyonja, kureeberera emibiri yaabo. Baaheza kuza omu micwe abo abari omu myaka ey'okuza omu micwe. Baamemba b'ekigombe eki bwanyima y'okutaayira amashomero ago bashangire gaine ebizibu na munonga okubura amaizi hamwe n'ebindi. Twahika aha twareeba abaana tibaine classes nyingi z'okumara, abaana tibaine entebe nyingi z'okumara. Batuheereza amajuta, batuheereza pads, batuheereza ebitabo, batuheereza teepi, batuheereza na buri. Banza mwitaka. Reeta efuka. Tuheereza akafuka akandi.